Om Swastiastu. Wastan tiang Ni Madé Dista Pramudiawan saking kelas 6B. Mangkin tiang jagi masatua I Belog. Ada katuturan satua anak belog. Baan belogné ia adanina I Belog. Kacarita, I Belog orahina meli bébék dadua tekén méméné di peken. Disubané neked di peken, I Belog kema mai ngalih dagang bébék lan ngejuhang jinah 10.000 rupiah. Aukud bébéké aji 4.000 rupiah. I Belog mamunyi, "Jero, niki jinah. Tiang meli bébék dadua." Ditu lantas I Belog baanga susuk 2.000 rupiah. Disubané maan meli bébék, I Belog mulih lan ngléwatin tukad inggah. Bébéké ngeleb lan ngelangi di tukadé. I Belog bengong tur ngrengkeng. "Béh, bébék puyung bakat beli. Awaké nagih bébék né mokoh tur baat. Uluk-uluka awaké tekén dagangé." Ditu lantas I Belog mulih kalahina bébék di tukadé. Subané neked jumah, méméné matakon, "Belog, cén bébéké?" I Belog masaut, "Maan ja icang meli bébék, nanging bébéké puyung lan ngeleb tur ngelangi di tukadé. Ditu lantas ulah icang sawiréh meli bébék puyung tuara ada gunané." Ditu lantas Belog lelanga tekén méméné. Kéto panak belog, tusing taén ngresepang munyi, bébéké mula kambang yéning lébang di tukadé. Om Santi, Santi, Santi.